Uy, si Bongbong Marcos, congratulate na kan China. Pangyayari, ano? Supportadores man pala ni BBM ang China, ano, Alex? Mga tugang dapat i-prepare na, ano? Dapat i-preparar mga plano para sa ekonomiya kang nasyon. Kan sa tuyang mga masunod na mga maserbing opisyal kang gobyerno, nasyonal, lalo na ang presidente na nailihir. Takita lakma kitang maray sa ekonomiya, baon pa sa utang ang Pilipinas ay pangyayari. May barabarita baga na pigpiparar na, hinahanda na ni BBM daan sa iyang mga magiging cabinet secretaries. Ang nainot niyang ipigpiparar ang pagdesignar kay Vice President-elect Sara Duterte na maging secretary kan Department of Education. Taro po kaya sa magay na programa dapat pagkarayuntaan na programa sa edukasyon sa nasyon para puro badudunong ang mga Pilipino. Pero minsan pag-abot sa eleksyon napapatal. Pero sa ibang bagay, hindi ko ipanahog, Lex, ang mga Pilipino, ano? Pero minsan, sa eleksyon sa Pilipinas, ang ibang Pilipino sabi kan iba man na kapwa ta Pilipino, napapatal. Sa ibang bagay ngayon, matutalino. Ay, pangyayari niya ako. Dahil, manggaykin niya ako, ta. Ang boses kan tao, yan makapangyarihan pag-abot kan eleksyon. Badi yung man talaga niya ako ang napagka-uroyonan kang kadaklan na mag-serve sa nasyon asin sa lambang Pilipino. Masakit sa ng trabaho po ang maging Deputy Secretary. Pero kakayanon bagadaan ni Sara Duterte, sabi ni BBM. Open man pala na inot niyang ipigpiparar ang pagdesignar kay Vice President-elect Sara Duterte na maging secretary kan Department of Education. Taro po kaya sa magay na programa dapat pagkarayuntaan programa sa edukasyon sa nasyon para puro badudunong ang mga Pilipino. Pero minsan pag-abot sa eleksyon napapatal. Pero sa ibang bagay, hindi ko ipanahog, Lex, ang mga Pilipino, ano? Pero minsan, sa eleksyon sa Pilipinas, ang ibang Pilipino sabi kan iba man na kapwa ta Pilipino, napapatal. Sa ibang bagay ngayon, matutalino. Ay, pangyayari niya ako. Dahil, manggaykin niya ako, ta. Ang boses kan tao, yan makapangyarihan pag-abot kan eleksyon. Badi yung man talaga niya ako ang napagka-uroyonan kang kadaklan na mag-serve sa nasyon asin sa lambang Pilipino. Masakit sa ng trabaho po ang maging Deputy Secretary. Pero kakayanon bagadaan ni Sara Duterte, sabi ni BBM. Open man pala na maging member kan cabinet.
Saro sa maging miyembro kan kabinete sa administrasyon na masunod ni BBM. Ang mga eksperto asin iba pa dang personalidad, maski pangani iba ang political color or color kan na mga ini, basta makakatabang da sa administrasyon ni BBM, welcome. Bot sabihon, bago man siyang arog kan ibang naging presidente na pagkalaban day papupurmahon, bubugti ang tulos. Oy, mga local chief executive, ano, kung mga membros kan sanggunian bayan, panglunsod, bako, nindong gayong kalyado, dahil man pagripiton. Tarawanan man nindo ni na lalo na kan mga elected presiding officer. So mga bako nindong kalyado, tawan manggirarin ng chairmanship asin trabaho. Takon mayong mga chairmanship yan, or member lamang kan man ang mga chairman, ship or committee kan mga sanggunian bayan, panlalawigan man yan or panglunsod. Irak man kan taong bayan na nagboto. Para sweldo lang pala niyang pigboto. Mayong trabaho ta dahil tinaraaning committee, mayong chairmanship, mapang bako pang miyembro. So mapara magparaula na sana sa sesyon dahil pabubo sesyon. Ay, mali po yan. Tawa na rin itong trabaho, nag-araplay na magtrabaho, magserbi. Kaya dapat ang mga local chief executive arog ni BBM na dawa bako niya daan kakulor o kaalyado. Basta may dono, makakatabang sa iyang administrasyon, ako niya. Pwede niyang i-appoint na maging membro kan sa iyang kabinete. Basta eksperto ha. Eksperto sa sa trabaho. As in eksperto sa pag-service sa publiko. O ining mga artistang nanggarana, kadakol-dakol na mga artistang nanggarana. O magtrabaho ka mo ha. Tani na plan nindo bakong mag-arte, bakong mag-drama dyan sa Senado. Bakong mag-TikTok. Kundi mapasar ka mo nin mga national law. Pilingon ta. Ang mga artistang ini, nagka-earlier na senador, congressman. Kung makapasar ka mo nin mga House bill or Senate bills. Ha? At ibahad magpa-cellphone sa nakamusiton. Ang babasulong kayo sa mga nagboto ta. Iling na kaya ngayong kadakol mauurag ngayong senador, congressman na pwedeng magturukaw dyan. Binuruto ngayon, artista. Di ba? Sa mga masunod pa dang mga aldaw, kadakol pang i-anunsyo mga pangaran na mabilog kan cabinet members ni BBM. Pero ang dapat pong tawanan na atensyon o priority kan bagong matukaw na presidente ka nasyon kan Pilipinas, ang mapadapit po sa pagbangon kan ekonomiya. As in, paano daw makabarayad? Paano daw mabayaran kan Pilipinas saan dakulang pagkakautang? Sa luwas ka nasyon. Ano ang plano sa ekonomiya ka nasyon? Kaya dapat iguana po siyang malinaw na plano kung paano makaka-recover ang ekonomiya na grabe pong naapektaran kan sa tuya pong kinakatakutan na COVID-19 pandemic. Na hanggang sa ngonya nagkupaki-COVID. Di pa man ito nagawawara. Ang ibang mga negosyante naglakma na ang negosyo, nagsarado na. Mga empleyado nagkawara ng hanap buhay. Taraasan pa ang presyo kan panginot na barakalon, pati mga presyo kan petroleum products. Nag-uurlantuan. Dana basang naguhuros. Ako pa man, Lex, naguhuros.
Gwapo nga. Litrang P. Dahil na niyo mahuna-huna asin maisip-isip asin maurop-urop kung paano ang pagbuhay kan mga Pilipino. Kaya ako mabakal ako ning bagas kay Bongbong Marcos, kay President Marcos. Tapos sabi niya baga, gigibuon niyang 20 pesos ang kada kilo kan presyo kan bagas. O, kada bakal ko sa sentro, ay na niya ako si 20 pesos na per kilo digding bagas. Dapaman ngayon. Tanto nga kay Bongbong Marcos magbakal. Logi niya ako ko, maplete pa pala pa Manila. Sa ito Palasyo Malacanang ay iday ko. Alatong ko na lang niya akong magbaba talaga ang presyo kan bagas sa nasyon kan Pilipinas. Ano daw tayo? Sa first quarter kan pagtukaw kan bagong presidente, makabangon na daw ang ekonomiya tao, tiwaad lalo pa kitang maruro. Ano daw ang gigibuhon kan sarong presidente para makarecover man agad ang ekonomiya kan Pilipinas? Asin magkaigwanin trabaho, hanap buhay ang dagmang na mga Pilipinong nawara ng trabaho, mayong sweldo, mayong income. O, tapos, paano na? Dapat suportaran kang gobyerno ang mga jobless na Pilipino. Paurotangon o tarawanan ng puhunan na magnegosyo na sana. Lalo na ang administrasyon na bago niyan, tutukan ang programa sa agrikultura, asin ang sektor kan agrikultura, maibangon man. Dahil kaning rice tarifications law ni Cynthia Villar, nagparabarato na sana ang presyo kan paroy, pero sige man ang mahal kan presyo kan bagas. Garo niya ako ba kung balansyado? Kaya kung mapasinso lamang ko taan na ni BBM ang sektor kan agrikultura, mas pwedeng dakol na sektor or tao ang matatabangan. Saka mayong magugutom talaga. Mapapakusog ang aranihan, di ba? Mas dakol ang matarano. Ni na paroy, dakol ang ani, dakol ang chibugon. Yan, mayong magugutom. Dahil na pati kay puhan pang magpara-i-import nin bagas sa mga pagtarahid ng nasyon sa Asya. Sa kita baga na bansagan kita asin na hangaan sa ngaraning agricultural ning pagtanom ning paroy asin kung ano pa. Pero nag-aangkat pa kita ng bagas sa ibang nasyon, di ba? At tabako sa nanganing bagas-an sa tuyang pigpapara aangkat sa ibang bansa, pati mga sira. Kaya ang sibubugtad, dahil tanaram kung ang sibubog na nababakal to sa merkado, pag singkit, taling China. O, kung bulakog ang mata, Pilipinas ngayon yun. Ginikanan ganing si bubog tang ini. Medyo nga may pagkabulakog ang mata, ay pangyayari man niya ako yan eh. Ang Joey, pag singkit nga ang nabakal mo ngayon si bubog or galonggo, in-import sa China. Nakakasupog baga. Na ang kadagatan ta, imbis na kitan magsira, China pa ang nakikinabang kan mga sira ta sa Pilipinas. Pagbalik sa tuya, mas marugado kita kitan mabakal. Na dapat kitan maani, dakop kan mga sira ta sa teritoryo kan kadagatan kan China. Na sabi sa inda, pero party pa kan nasyon kan Pilipinas. Teritoryo pa, no? Grabing nangyayari. Tapos inot na nag-congratulate kan bagong presidente kan Pilipinas. Nasyon pati kan China. Oh. Buelo ang negosyo. Kaya dapat ilantad na, ibuyagyag na ang mga plano para sa pagpapakusog kan ekonomiya. Po ng tulos ini para makabawi ang Pilipinas na intirong pinirilay kan pandemya.
Kaya lang, depende sa kapasidad, abilidad ken sa rong presidente kung kakayanon niya. Or eksperto an sa iyang mga magiging miyembro kang gabinete sa ngaranin pagresolbir sa satuya pong problema sa ekonomiya. 10 minutes before 10 o'clock in the morning, o pwedeng magtaya sa STL, Pompiang Gis, tayang ko daw yung baka manggana ako ay. Dapat ikasir sintabong mo. Nagraot na daw ka, nagtitigbas kanin mga sanga-sanganing kahoy, tapos biglang may nagkaragat sa hawak mo. Kasubago ata niya ako kita naglilimpi sa kasimisis, sa natal. Nagtitigbas kan mga sanga-sanga, bigla man na kinaragat ning putak kan likod ko, ay sa kasimisis mananganaan sa braso, malani ito na maray. Mas maray po, magtagalinig po kita sa kapalibutan ta. Iwas kita sa ilang dinggi man yan. Namok na may daraning dinggi, makaiwas kita kayan ta. Mal ang bayad sa doktor sa ospital, mal pambulo. Mas maray magtaga-tanom-tanom po kita, pwedeng magutos-gutos na mga gulayon. Arog kan malunggay. Kung ano na sana, magtanom ng kung ano-anong klaseng gulay. Para po kita igwang makakakaan. Sa mga party list na nanggarana po, as in, dakol na nako ang boto o porsyento, lalo na itong maturokaw na tulong mga representante sa Kongreso. Congratulations sa inyo. Sa ron pa lang dyan ang Ako Bicol party list. Congratulations po. Kadakol na ba ganun mga party list kaya na mga nagkakandidato? Ano po? Pero ang mga tao, aram naman ang mga taong tabang, serbisyong matuod ng mga party list sa Nasyon kan Pilipinas. Sa mga nagkadaraog, ano naman po, inako naman kan iba, konsenda pong kadaogan. So, duman man sa mga nanggarana, respeto ta naman po sa mga nanggarana, okay na. Yan ang ginustukan mga tao na manggarana sinda. So, irespeto ta na, asin saruportaran ta na po.
Tapos naman sa ang politika, di baralik na daw kita sa normal na pagtrabaho taural daw. O, si mga maor-opisina, mag-or-opisina. So mga matrabaho, magtrabaho na. So mga dapat arasikasuhon na po. Tapos naman sa ang politika, dahil na magparabarasulan, lalo na itong mga nagkadaraog, ako, on pa na. Nadaog na po kita. Duman man sa mga nanggarana, respeto ta na po ang mga nanggarana, dahil yan po, binuruto kan mga elektorado. Di ba? Magsinuportara na lang po. Para matapos na ang politika digdi po sa nasyon kan Pilipinas. Di ba? Malayaw ng signal kan sa kong cellphone ay. Pitmaluman ang mga artistang ibang nanggarana, no? Makon mong may mga nanggaranang artistang congressman, congresswoman, kung nangganang gobernador, vice governor, mga board member, vice mayor, mga konsyal, lulupit. Oy, si incoming Speaker of the House, late Congressman Martin Romualdez ang napupulsuan baga. Ni BBM na iyo ang maging next House Speaker. Siyempre, tagar sa diring tao, kahit tungani, kan bagyong Yolanda gayo dito, na abala ang supply kan ayuda kan gobyerno ni Aquino kaito. Balding mareni si Congressman Martin Romualdez. Garo last priority or bakunganing priority. Kundi ang kadaldalan man ni Mar Rojas kang panahon ta. Remember ngayon na ang presidente ta Aquino. Di bauminirang lugod na mga tirada man na ini sa inda ni Mar Rojas. Kaya dapat po daw sa mga na iilihir na mga opisyal kan gobyerno maging patas, pantay sa naan tratamento sa publiko. Mayong iniipit, tamakulog baga pag naiipit. Mayo dapat gipiton, tamakulog. Pag nagigipit, makulog sa dagan, makulog sa puso. Mga taong naiipit. Lalo na kung napukpok pa ng martilyan muro, makulog. Ayan nga ning ipit, makulog na ang buot. Ginigipit pa, iniipit pa, ay kaya dapat po, pantay-pantay lang po kita. Kung matabang sa tao, kapos tabangan. Ba kung may pinipili sana. Ilinganin do si Mayor Nelson Ligacion tab. Ubos kung ubos na naman palang sa Naga. Grabe, matibay talaga ang Naga City. Pati Vice Mayor, pati mga City Councilor, linyada ni Mayor Nelson Ligacion. Garo may bonus si Ma'am Kayla Ligacion. Ang sa to yung finance manager kay Uncle Mayor Nelson Ligacion niya. Intirong landslide sa Naga. Ang kapangganahan ni Uncle Mayor Nelson Ligacion. Kansa mo yung finance manager. Ma'am Kyle, garong mabubunusan ka ni Uncle mo. Landslide na naman sa Naga. Sa probinsya Mangkan Albay, ang gobernador duman na nailihir. Si former Mayor Noel Rosal. Malupit man ang mga Rosal sa Albay, sa Kasaligaspi. Permi man na minagana. At pag maray talaga, pag maray kang politiko, magana ka. Dahil ko man sinabi na pag-raot ka, daw ka. Basta maray ang gibo. Talaga may chance kang gumana, ayan ang matuod. Tama, Alex, o mali? O, sabi ni Felix, tama. Sa tinambak, ang mga nanggana dyan ay proklamar naman po kan, Comelec.
Ang mayor dyan si Attorney Roel Brioso Tuy. Ang vice mayor pa lang dyan si Bobit Prades. Yan. Sa Sipokot, ang mayor na ng Ghana si Bukago. Ang vice mayor dyan si Macalino. O, yan. Ano na daw si BP Lini? Nag-ako na ng kadaugan si BP Lini, Felix. Dahil pa. Yun na. Yun. Tagarma paratos-patos na nga nito next month. Kadakol ngayon kung natanggap ng mga regalo hali sa mga supporters. Kaya lang po talagang dahil na makasabing hindi pa tayo tapos. Nahihiling na talaga, grabe ang distansya. Makulog man ang buot kan mga Bicolano na ansa tuyang kababayan na ang paguna sarong tumbling na sana presidente na dahil po nangyari pero makulog man sa buot kan mga Bicolano, ako unta na daog ansa tuyang kababayan sa nagluwas na resulta kan perilian. Pero daw paano, disappointed, ba? Hindi lang, si BP Lini, mas lalo na kayo na-disappointed din sa poll result. Pero, kadakol pa man eleksyon na maabot, malay nindo po sa outro fight ni BP ni Leni Robredo. Amo na. Kaya dapat pakarayong kan mga nailihir na opisyalis na national asin lokalan sa indang pagserbi para sa otro agad nindang mandato itaw manggiraray sa inda kung maray po ang serbisyo. Oy, maswertean mag-aramang Villaferte haros gabos gana ha? Sa Kamsur. Congratulations kay second re-elected Congressman Elry Villaferte. And ang bagong nailihir na gobernador kan Camarines Sur, Luigi Villaferte. Ang bagong nailihir na congressman sa Rinconada. Congratulations kay Congressman Migs Villaferte. Mig serbisyong totoo, mig payaba sa mga taga Rinconada, mig paasinso kading Rinconada area. Ayan, thank you. And sabi ni Gob Migs, I love you, Rinconada. Kung ikaw man sa iya, nagbatikos, ikaw man nag-iwal sa iya, ang sabi baga ni Gob Migs, ni Congressman Migs Villaferte, I love you all. Garo yan itong naon sa Biblia, na pag binato ka ng bato, batohin mo ng tinapay. Araw ba kaya nang gustong sabihin ni Amang Diyos? Na kung may nangungulog, may nagraraot sa imo, may nagkakalaban sa imo, may nangiiwal sa imo, may nagpapakaraot sa imo, ribayan mo lugod ng pagkamuot. No? Kaya araw kayo si Gob Migs, matindi man talaga si Gob Migs. Kaya sabi niya, Diyos mabalos ka ninyong amin na nagsuporta, nagburuto, mga lideres, mga botanting nagburuto sa iya sa pagka-congressman sa Rinconada, mga dain nagpabaya na ipaglaban hanggang sa huring laban ang sa iyang kandidatura como congressman sa Rinconada, mga nagpahiling nin totoong pagmakulog sa iya sa maray niyang serbisyo sa di Rinconada. Sabi niya, Diyos mabalos ka ninyong amin. I love you, Rinconada. To God be all the glory. Ayan. Kaya kadakol po ang nag-congratulate man. Paabot ng congratulations sa kapanggana na ini.
overwhelming. Pati si Sal Fortuno Jr., ang bago tamailir na Vice Governor. Uy, overwhelming man na maraya, no? Kaya happy po ang Fortuno family, Villaperte family sa talagang overwhelming na kapanggananinda sa Laogan probinsya po ng Camarines Sur. At pag maray ka nga servidor ka na sa imong komunidad, kan sa imong probinsya, kan sa imong distrito, ay talagang papadangatong ka. Asin tatang kaning maurag, asin dakulang mandato kan mga botante. Kasi maray ka eh. Kaya kadakol po ang nagko-congratulate man sa mga mag-aramang Villaperte dahil man po sa end up pong overwhelming na kapangganahan. Ano, Lex? Mahanap buhay na kita? Ha? O sige, hanap buhay na muna kita. At yan, balik kita sa pag-ulay-ulay kan sa tuya pong programa. Sige. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Miss Monica Perique and family ng Limassol, Cyprus. Ang oras na yan, hatid sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakadakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. Ang iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas na. Kutlita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
RPN Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, puro nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Sikat sa buong banla, Ang ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabuti hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa,
Salamat sa RTM. Bueno mga togang, balik kita sa programa. Uy, masurti man daw Lex, ining tindero sana, sabi kan na barita na nangganang mayor laban sa sarong mayaman na doktor. Ano? Kaya kaya ako nagtutubod na dawa o da kay kwarta nanggagana man. Laban pala nining masintabo sa kauda kisintabo. O pero sa uda sintabo nang gana. Dahil amo po ang tinawa ng dakulang mandato kan sa indaman ng mga constituentes, mga elektorado manindano. Nang gana po ka nakaaging eleksyon, ang saro sa ng minus na kandidato, tatindiro nga ni. Kung ano-ano na sa nang biglalako-lako na mga paninda. Ang sarong tindero naging elehidong mayor sa Banwaan kan Dolores Eastern Samar. Laban po sa medyo mayaman man na doktor, mayaman pang angkan o pamilya na incumbent mayor sa Saindang Banwaan. Saro na pong mayor-elect ang tindero na si Rodrigo Onoy Rivera. 62 anyos na nagatapos nin second year high school. Matapos kaining lampasuhon. Pangyayari, no? Palpugan sa laban. Sa iyang kalaban na si Doc Saldi Carpeso. Si Mayor Rivera po ang nakakuhaning 11,508 boto. Mantangan sa iyang kalaban, 10,946. Lampasan naman mga ano palaan. 500 boto ang lamang. Mga 560 to. Pero kan partial talagang lalo palang ilinampaso pa ini. Tanadagdagan pa pala ng lamang ang tindirong ini sa doktor. Dawa po nga ni Uda Kisintabo. Pig para house to house niya. Pig para saro-saro niyang pakiulayan ito pong mga kaamigo niyang suki. Suki sa sira, suki sa suka. Suki sa gulay. Ako ngayon hindi ang butuhan. No, discounted na ngayon kamo pagkakunan mayor. Ang galunggo ngayon, imbis na 180 ang kilo, 160 na sana sa endo pagkakunan ngayon mayor. Urog mahon man si mga suki niya. Sige, lugod niya, teka ng butuhan ng mayor. So mga suki niya sa nyog. At sige sa nang lako ning kung ano na sa nang produkto, mabuhay sa ang pamilya. Naisipan na magkandidatong mayor. Gana. Ang sarong second year high school sa naman nga ni ang natapos. Kaya dapat igwa siyang maurag na administrator na i-appoint. Makatabang niya. Tapos dapat madunong, abogado, dapat kung ano niyang secretary to the mayor. Tangarig makatabang sa iyang administrasyon. Ang second year high school, kulang man yan sa dunong. Baka mapasala siya sa kapipirma, mapriso pa. Pero dapat ang secretary to the mayor, ang administrator, dapat may dunong na maalalay sa iyang administrasyon. Lalong-lalo na ang mayor dahil pwede magparabuot.
kung ano-ano na sa nang gustohon, masusunod, di pwede po yan base sa lay, sa tuyang lay na ano man nakagustuhan ng sarong presidente man yan, local chief executive man yan, maagi pirmi sa pagtugot kan mga membros kan sanggunian, di ba? Kaya dapat para daiman po siya mapasala sa sayang pagmanihar, pag-administrar kan sa inda pong banwaan. Kaya grabe man po ang pasasalamat kaning mayor na ini. Sa sinambit na pong lugar. Namatao man po da siya ning maray na serbisyo sa publiko. Talagang ang swerte kang tao, Depende kayo dyan, partner, sa pagkakaputol kang puso, Sige baga, lupit-pit malo. Saludo ako digdi. Sa tindirong ining ng ganang mayor, di ba? Kadaklan sa nagiging ilidong mayor, masintabo, sikat, na pamilya, may kaya sa buhay. May maray na educational attainment. Pero dinawagan sarong doktor, Grabe. Fit malo. Saludo ako, doong kamot. Pati bitis ko, saludo pa. Oy, ano man yan, Friday the 13th, Pero, bako pong gabos na aldaw na Friday the 13th, di malas. Ining aldaw daang inisabi kan mga yaon po sa gobyerno na nagtatrabaho, napakaswertita. Kaya ning Friday the 13th, talo daw niya ako. Ay, salary day ngayon yan. Magsingil ka na nga, Joey, ako. Wala ko na ako. Di malas maningil. Pag Friday the 13th, lamang kaya kabuinas maningil nguan. Kaya, iyan nga kasadi nga nod. Amo na. Talagang, bako man pala niya akong gabos na Friday the 13th, pagkador di malas na pizza. Igwaman pala niya ako nagkakataon na swerte man na Friday the 13th, nagkataon na ibang mga empleyado kang gobyerno masurildo. Yan. Lalo na ang mga regular na empleyado. Ay, amo na. Nganod niya, amo na. May kab-kab na. Oy, maray nga ning makman na burabudan nin liog na butante sa sarong classroom. Mantang ginigibo ang perilian, eleksyon, Amakon mong sa bintana, sa may kurtina, ito naglaba ng sawa, pagkadarnakula. Anya po sa laog kan polling precinct. Nahiling kan mga butante, marangani mayong napuruputan liog ay pangyayari. Nangyari sa San Agustin Elementary School sa Puro, La Union. Ay marita nadakop man kan mga butante, itinon over po ang naglaba na kon perang mitrong labang sawa. Ang nadakop ninda dangan po isinurinder man po sa Department of Environment and Natural Resources. Oy, maswerte si Congressman-elect Anthony Horibata. Matod na taga First District Gana nga ni. Naiproklamar na kan nasaro pangaldaw bilang nangganang congressman, representante kan First District of Camarines Sur. Kagrupo ini kan Team 1 Kamsur. Napakaswerte kan mga taga Team 1 Kamsur, kada ako lang garana. Diyan nga ni sa buhi. Ibinalikan mga taga buhi mag-serving alkalde si Mayor Ray Lacoste. Di ba? Gana si elected Mayor Ray Lacoste kan buhi Camarines Sur. Saro lang ang
Garo din na og digding mayor kahali sa Team One Rinconada, si Mayor Franca Bernaldez. May edad-edad naman, kaya dinaog na kan hubin. Laban ng hubin sa maedad. Anong gana hubin, Mga millennials na bagang yan ang gagarana. Oy, respeto ta na lang. Ini pong top notcher senator, Robin Padilla. Ilingon ta na lang po sa mga nanggarana kung ano man ang magiging accomplishment kan mga ini. Legacy and accomplishment performance. Oras man na puro sweldo sa naman ang giribong kan mga iba dyan. Kakakab sa na kan mga sweldo, tapos ang performance, ang accomplishment uda ay sa susunod ang bawi, kaya dapat ngunyan na nagkagarana ka mo, nailir ka mo, trumabaho po ka, tabi ka mo, ha? Ang sweldo kan mga nailir na opisyal kang gobyerno, hali po yan sa ginanutan kan mga Pilipino, katumbas kan dugo o pawis na ibinubulos, kaya dapat magpailing nin maurag na serbisyo. Oy, maswerte sa mga nagtaya sa gana. Durdi malas man sa mga nagtaya sa daog. Normal man po yan. So mga nakataya sa gana, siyempre makikinabang man ng pabor. So mga nagtaya sa daog, mayong mapapakinabangan, lupay-pay. Tios naabuton. Kaya magsumikap. Dahil mag-asa sa gobyerno, sa tabang kang politiko, kundi mag-sumikap po kita. Amo na yan ang pinakamaurag kaya. Mag-isip kung paano mabuhay na dahil mag-asa sa tabang kan politiko asin kan gobyerno. Pwedeng magtiyaga sa pagtertinda. Oy, sabi baga ni Dr. Jose Rizal, kailanman hindi ako natatakot sa mga mananakop. Mas natatakot ako sa kamangmangan ng aking mga kababayan. Mga matalinhaga man daw ng mga tataramo ni Dr. Jose Rizal. Dahil siya takot na masakop kan mga dayuhan. Mas takot siya sa kamangmangan kang kababayan. Malam man daw ng mga matalinhaga man daw ng mga banat na ini ni Dr. Jose Rizal. Oy, pero si pamangkin ni Dr. Jose Rizal Gana, sa Partikan Laguna. Dakol pa amang giraray. Nagasusuporta sa Rizal family.
Mga tugang, balik kita sa programa. Hoy, ang Ako Bicol Party List, gabi man po ang pasasalamat sa mga nagsuporta, lalo na sa mga Bicolano. Okay, sa mga Facebook Live viewers, good morning. Si Jimenay Prestado, Bongay Salva, good morning. Thank you for watching. Kierman ng Monica Perique. Yaon mo niyan sa balatan, nag-swimming overnight. Pansya ka na sis, dahil kami nakadyan ni ate mo, malayan ng pagmati. Enjoy na lang sa vacation mo, digdi sa Rinconada, Bicol Region. As in, regards sa company, sa mga amiga, amigo, padihon, madihon, mga friends, saan sa kuyang Irmanang napakaganda. Bakasyon siya ngunyan from Limassol, Cyprus. Si Mr. Jose Alvaro Borromeo Olsubatsi, Marinal daw po, si Joey Lim, sa programa mo at taga-subaybay. Thank you so much, sir. Enjoy na lang sa mga foods na pigluluto ni paring Rodel and paring sayang ay na-miss ko yung mga lutong iyan ni paring Rodel. Medyo may kaulangan kaya. Kaya dahil ako sa kasi misis, Hoy, ba, may mga mensahe na baga kay President BBM, na kung ikada po matukaw, ning anom na taon, ipaglaban mo, gabos nang nagsuporta sa imo, dahil gabi ka, ninda, ipinagtanggol. Sana ay tumbasan mo ito ng gobyernong tapat. Umaasa daw po ang mga taong ito na pag ikaw na ang nakaupo, hindi na po kayo iiwas sa interview dahil karapatan po naming malaman kung umuunlad po ba ang bansa o unti-unti na tayong nilalamon ng China. Pangyayari man na reaksyon ni Tama man kaya, hindi naman kasalanan ni Bongbong Marcos ang kasalanan ng ama. Kaya sa oras na ito, mas maayos na Marcos administration ang aming ini-expect. Na maniniwala sa kakayahan ni President BBM. As in, masuporta ang taong bayan. As in, marespeto sa nangganang presidente. As in, sa iba pang mga nangganan. Dawa masakit paraon sa isip kan mga tao, kan mga Pilipino, kung ano ang kurahaw kan mga nakamati ning kulog kan panahon kan sa iya pong ama. Kaya naglalaon po ang mga Pilipino, bagong Pilipinas, as in bagong lalawgon, na sana ang Pilipinas soon to be Singapore, like Singapore, North Korea. Pangyayari. Singapore pwede pa, sinsado na bagang Singapore. Sa kamalinig na nasyon ini. Kaya po na itaas ang standard ng mga Pilipino sa ibang bansa. Pag Pilipino yan, magaling yan, mahusay yan. Matalino yan, masipag yan.
Pero po, itong sinasabing 20 pesos ang presyo kan baga, sana mangyari ha. Ano kaya mangyari sa pagtukaw sa June 30 ni President BBM ng presyo kan bagas 20 pesos na sana? Pero kung mangyari po, ay napakaugmata ka yan na magbaratong 20 pesos na sana ang kilo kan bagas. Asin ang programa sa parauma, sektor nin agrikultura dapat i-priority kan administrasyon ni BBM. Tapos sa mga single parents sa BBM, President BBM, kadakol pong nagtitios na mga single parents ngunyan, tarabangi man po. Mga PWD, mga senior citizens, sa gabos ng sektor dapat may magayon na programaan sa tuyang bagong presidente. Na ankurahaw niya sa battle cry niya, sa kampanya, unity, ang pagkakasararo kan mga Pilipino tungo sa ikakaasinso kan nasyon kan Pilipinas. Tabangan ta po ang administrasyon niya ni BBM. Singawan ta ng politika para maging maayos na po kita. Ma-resolveran po ang lakmang ekonomiya kan Pilipinas. Mataaning trabaho, hanap buhay, ang mga jobless, mga displaced worker. Si BP Lini Cotana, maurag man ang mga plano kani. Kaya lang po talagang abo kan mga kadaklan na Pilipino, babae gayud ang magtukaw na presidente. Sa panahon na grabe pong kasakitan ng inaagyenta sa paninintabo, sa ekonomiya. Kaya ang inisip gayud kan kadaklan ng mga Pilipino, kay po ang talalaking leader na iyo po ang maserbi sa mga Pilipino. I love you, Philippines. I love you, Filipino. I love you rin, Kunana. Sabi ni Gov Mix, I love you all. O, yan. Kaya si President Bongbong Marcos Garuma, sabi man ni, I love you all. Padangaton ta po ang nasyon ta, padangaton ta ang kapwata. Pati nga ni kaiwal, dapat love your enemy, nasa Biblia ba gayan? Pag ginapo ka, gapoon mo man tinapay, mababasog pa siya. Pero dahil po, pag gapoon, tinapay na yaon sa garapon, bungawan, kalaban. Pangyayaring buhay tayo. Alam yan mag-alas 11. Lip, ano na lamang, Lip? Lip, ano na lamang kita, Lip? Garo seryoso naman si Philip. Mga tugang, nagwa ng 41 minutos, makalis po ang alas 10 nin pagkaaga. Ipapor daw ka muna, ibalik gara yung ROTC, CET. Plano pati inigayod kan sa tuyang Vice President. Sara, ano ha?
Siyempre, ano ba dyan? Pabor. Ano ba mang kontra? Daigwang mga di kaya ang balad ang magparabalad sa init, magparadidrill, magparamarcha. Ang libaman, gustong gusto yan, exercise pa. Sabi ka ni ba po, you cannot put good leaders down. Natapos na po ang eleksyon, kaya makakaharangos na kita gabos. Pundohon na ang karantyawan. Pahingalo naman po kita sa rarautan, karantyawan, burutigan. Kan iba. Garapuan ng mga maharang na tataramon, garapuanin mga kumbaga sa ano, riribayan asin na baratikusa. Ano ba dyan, nagpipersikalan pa ang Corologa. Kan magkaralaban na politiko sa ibang lugar sa Pilipinas na nagdadaralagan ka nakaaging May 9 eleksyon. May mga naggaramit ng mga black propaganda paagi sa kampanya tuyong igwa pong eleksyon. Pero dyan po na kakanood, dyan na aaraman kan mga elektorado, kaya pinili ninda ang mga kandidatong aram nindang biktima sa naman po nin mga pangraraot. Sa totoo lang po, kadakol na mga lapa, bagok na politiko, bako manggabos bugok. Hindi ba sa naman po? Pero, mas naniniwala kitang kadakol pa manggirarayan mga mahuhusay, mga magagaling, tunay na masirbi na iyo po ang pinagsuportaran kan mga elektorado. Dahil nagtubod sa mga panraraot ang mga elektorado. Kung sisay talaga po ang nasa puso na nakatabang, iyo man ang tinabangan nila. Kaya dapat sa susunod na eleksyon, maraman tamang girara, yung susuportaran tayo, ito talaga pong masirbi, matrabaho. Kung magparasildo sa naman, man lamang performance na maura, ay tapos, dahil na po dapat borutuan sa masunod na eleksyon ng mga pabaya, asin man mayong naginibo, kundi magparakab-kab ng sweldo. Kaya dapat kita maging mapag-obserbar, bantayan ta po ang mga binuroto ta kung talagang matarabawin na baka lugi man kita na mapasildo kita hali sa buwis ka na sa tuya pong mga sa tuya pong mga namamanuang Pilipino. Uy, mga tugang, pambirang barita ni, babae, kulong sa paglabot ng kondom, gamit ang bulpin. Ano dito na kulong daw? Malat na hinatulan po ng 6 na bulan na pagkakapreso, ansarong babae makalis na mapatunayang linalabot kayo ni ang kondom kan sa iya pong boyfriend para sa dapo mabados, asin magkaaki siya. Sa itong Mr. Gayo, itong lalaki, gusto makipag-sex na gamitan ng kondom para dahil po magbados an sa iyang girlfriend. Ta siguro dahil paman preparado, saka baka o da paman tipon para sa padakula ni Aki. Kundi ni man babae, pig para duduldog, pig para tutosok, pig para labot ni na bulpin, anak purukan kondom, tangarig magbados da siya. Pero dahil man po pareho pinangaranan kang korte ang mga ini, kung si siyang biktima, kung si siyang akusado, alagad, ang babae po, ang mapiprisong 6 taon, grabe ang 6 na taon sa prisuan.
Ta kinokonsiderar palan mga tugang ang kaso na makasaysayan sa partikan na Germany. Ay, see. Duman palan sa nasyon kan Germany, dahil ka magprobar na labuton ang kondom, ta kaso aabuton mo, preso ka. Sa Pilipinas, garumayong kaso-kaso pa kung nabaritaan kayan digdiyo na lainabot ka ngaya kang girlfriend niya ang kondom kaya naanggot ang lalaki. Minsan nga ni, kusang naralabot da ang kondom. Pangyayari, ano? Sigon po sa Judge kan Regional Court kan sinambit ng nasyon, enot nang idinimanda kan lalaki at babae nin rape. Alagad na uli da ini, nadagos da ang kaso sa sexual assault. Sa anyo ng stilting. Stilting ang apod sa paghugot ng lalaki ng kanyang kondom ng palihim habang nakikipag-sex at ang pagbutas naman ng babae sa kasong nabanggit ay isa ring anyo. Kadyan man po ang ikinabubuhay dapat marikas na naitatransportar dahil mabutod ang sira, dahil man malapa ang gulay. Kaya dapat taning priority yan. Kan mga local chief executive na nanggarana, magin kan mga sasanggunian, di ba? Five minutes more before 11 o'clock in the morning. Mandatory ROTC na, kaya yung babakla-bakla dyan, alam na, haha, di joke lang, magpalakas na kayo, mga bata. O iyo mananggada no, dahil pwede ang paparabakla dyan sa pagmamarcha. Pinupulpog ang mga bitis, kan rifle, kan mga opisyal, kan ROTC. Kami kayo ito, pinulpog baga ng bitis ko ta. Ang mamarchaong ko sa ugakon ngayon. Sabi ko yung official ko, iniman ngayon si Lim nagmamarcha garo na bang ngayon tinutong pulpugon baga si mga bitis ko intirong tuminara si mga marchado. Pagruluwasan, pagtapos magkang klase, tortalingawang ko naman sa may luwas kan iskwilan sin ROTC official ko. Ikang niya akong tarantado ka. Linukab mo niya ako ading ko kaning tanggurangan ko. Maray sa emo niya ako, taratalingahon. Timrido ko naman si mga barkada kung root sa luwas kan iskwilan. Taratalingahon baga, pag-utro aga. Niya ako, purbaran ko naman daw na magpilay-pilay. Tapag inutro na naman ko, uturon ko naman siya. Kung di pigpapusap ako, official ba ya? Pusap ka kaya, 100, pusap man ako, hingal ako. Pasensya ka na niya ako, busto na tinalingat na kita. Piningama daw niya ako ning kukukan bitis ko, tapos pinagtoklap man kan sa imong pagpulpog kan rifle. Pasensya na niya ako, respetado tag ako, hindi. Papanunta niya ako yan, maluya man ng pagmarcha ko. Pero nabarkada ko manggara. Hanggang sa ilinipat ako sa Alpha, platoon. Wita, guminana pati kami kayo ito. Pwerte baga si Irinoman, high school pa lang, pwerte na si Irinoman. Kaya maukmaman po dyan. Lalo na big walk na inaapo, pwerte pa na niya ako magparabir big walk. Maalakaw ka naglabag ng lakawon. Sa mga salo, kung ano ang mga experience. Kaya okay po ang ROTC. Maging ang CAT. Bako lang sa college, bako lang sa high school. Pakusugunta ang sandatang lakas ng Pilipinas. Bueno mga tugang, ako, inabot naman in oras sa pamamaram. Salamat, kansente pong pagantabay. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao.